Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli mmawa wa tsiku la lero. Lero ndi pa 11 February 2026, pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes to 8 mmawa wa tsiku la lero. Mwadzuka bwanji Amalawi, abale anga okondedwa, zigawo zonse za dziko lino la Malawi, komanso Amalawi amene mmakhala kunja kwa dziko lino, amene mmatsatira bwino zochitika mdziko lanu lino la Malawi? Mwadzuka bwanji kumene muli mamawa wa tsiku la lero? Muli ndi ine m'bale wanu, Comrade Jonathan Phiri. Mamawa wa tsiku la lero ndikufuna kunena kuti ineyo ndiyankhule kunena kuti zimene anayankhula regional governor a chipani cha DPP chigawo chakunoko kumwera, ayankhula zinthu za nzeru kwambiri, zinthu zomanga dziko, zinthu zofuna Amalawi kuwapasa chiyembekezo mdziko muno, chifukwa sindikukhulupirira kuti mdindo oganiza bwinobwino angalimbikitse kunena kuti mdziko mukhale ziwawa. Sindikukhulupirira kuti mdindo oganiza bwinobwino angalimbikitse kuti mdziko mukhale mademo. Sindikukhulupirira kuti zimenezo, munthu oganiza bwinobwino angamalimbikitse zimenezo, ayi, chifukwa pamene pakuchitika zionetsero pamakhala kuwonongedwa zinthu zambirimbiri, zinthu zimene kuti mubwereze zimakhala ngati kuti mukuyenda chobwerera mbuyo. Ndiye tikuthokozeni regional governor a chigawo chakuno kumwera, zimene munayankhula dzana, mwayankhula ndithu moyimirira inuyo mbali yanu, kuti ndithu ifeyo ngati anthu amene tikuonetsetsa kuti dziko lathu lino mukhale bata ndi mtendere, sitilola kuti ena akabwere achite mademo, azitukwana President wa dziko lino, Professor Peter Mutharika. Ifeyo ndi udindo wathu kuteteza President wa dziko lino kuti asanyozedwe, asatukwanidwe ndi anthu ena amene ali ndi zolinga zawo ngati HRDC mdziko muno. So ndikuthokozeni kwambiri a regional governor. There is no way kuti munthu wanzeru angamakhale ndikumachitira support zinthu zachibwana ngati zimene amapanga HRDC. Nditi kumeneko ndikupanda nzeru, ndikupepera kwenikweni kuti munthu kachitire support zimenezo. So inuyo sitikuyankhula kuti kuno kumwera ndi kuti mwagawanitsa mbali kapena mitundu, ayi, koma inu mayankhula mbali yanu, chifukwa udindo wanu regional governor wawo uli ndi malire, mmayimira kuno kumwera. Ndifake munakamba kuti kuno kumwera. So abambo Billy Malata akufuna kuti azi pamawu anuwo asemphanitse, khala ngati kuti mukugawa mitundu kapena mukugawa zigawo, kunena kuti kunoko kumwera, khala ngati kuti mukukamba kuti madera ena ali mulibe nako ntchito lokuti achitika mademo. Iyayi, koma inu mmakamba za mbali yanu imene munapatsidwa udindo wanu wa regional governor. Ndifake tikukamba kuti regional governor wa chigawo chakuno kumwera. So zimene akamba Billy Malata, munthu utakhala ngati kuti ndiwe munthu woganiza, nzeru zako zoperewera zili ngati za nkhuku, utha mwina iweyo kumakhala ndikumazikhulupirira kuti munthu akuyankhula za nzeru, pamene munthu uyo mwina asakuyankhulanso za nzeru, pamene munthu sakuyankhula za nzeru. Mwayiona, zitengerano anthu ena, ma regional governor ena achigawo chapakati, achigawo chakumpoto, achigawo chakummawa kwa dziko lino la Malawi, iwonso kuyima kunena kuti iya, mdziko muno izi sitikuzifuna, mwati mwakuti, ngati imene ayankhulira a regional governor achigawo chakuno kumwera. So ndikufuna kuti ine ndiyankhule kunena kuti anayankhula fundo ina yonena kuti mademotu ali mu constitution ya dziko lino la Malawi. Ine ndikufuna ndiafunse abambo Billy Malata kumene aliko andiyankhe. Akunena kuti mademo ali mu constitution ya dziko la Malawi, zimenezozo aziziwa liti? Chifukwa abambo Billy Malata iwowo ndi HRDC analipe, samayankhula mmene ifeyo timanzunzidwa dziko linolo, mmene Amalawi amapangidwa nkhanza, kumagula katundu wodula, lero akwezera, mawa akwezera, tsiku lina akwezera, tsiku lina akwezera. Amayesetsa pomatulutsa ma VN awo Billy Malata kuyankhula mopolisha zinthuzo, ngakhale zikuoneka kuti nzoyipa, anthu akumva nazo kuwawa, koma amaziyankhula mozichekenira, kuzichekenira zinthu zija, kunena kuti Amalawi azitenge ngati zosavuta. Mwayiona, amayesetsa HRDC kungokhala phee pamene Amalawi mdziko muno timazunzidwa. Takhala tikumangidwa ife mdziko munomo, kulilongo kakhala kumaula kuja, chifukwa chokuti tikupanga mademo. Ndiye funso langa ndonena kuti inu a Billy Malata mwazidziwa liti kuti constitution ya dziko lino palibe munthu amene angaletse mademo mdziko muno? Ife nchifukwa chani amatimanga? Ndi chifukwa chani anthu pamboyo paja akuyenda mwamtendere, akupanga zinthu zawo, anaphwanyidwa magalimoto? Inu bwanji simunabwere ndikuyima ndikuyankhula ngati inu muli munthu amene mayankhulira Amalawi azipani zonse, ngati inu muli munthu amene mayankhulira Amalawi a mitundu yonse dziko lino la Malawi? Ndi chifukwa chani inuyo abambo Billy Malata simunabwere nthawi imene ijayi, kapena ngati pali VN yanu imene munayima mwamphamvu ndikudzudzula khalidwe oyipa wa anyamata azikwanje amene amakhala kutiletsa ife kuchita mademo ku Central Region? Ngati inuyo munayankhula, mutatumiza VN imeneyo kunena kuti inu a Comrade Jonathan Phiri mukunama, ine ndinali gawo limodzi loyima ndi Amalawi amene amafuna mademo chifukwa zinali mu constitution. Ndiye tikufuna constitution yomwe idziwa lero, abambo Billy Malata, zoti mademo ali mu constitution mwazidziwa lero? Tikufuna tidziwe ife pamenepo, mwadziwa lero? Ngati munadziwa kalekale kunena kuti mademo sangaletsedwe ndi munthu wina aliyense, ali mu constitution, ndi chifukwa chachani inuyo nthawi imene ife timaletsedwa mademo, kumamangidwa, kwakhala kumaula kucha, inu even olo tsiku limodzi, abambo Billy Malata, kuti mwina amangidwawa ndi azathu omenyera maufulu, tipite tikawaone, mwina tipite tikawaone, kapena ukunguyankhula kokha, inu abambo Billy Malata simunabwere, simunabwere. Ndiye lero zonse zimene inu mukuyankhulazo, zonse zimene mukunenazo, ifeyo tikudziwa zonena kuti inuyo muli pa ntchito yayikulu yomenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Muli pa ntchito yayikulu pomenyera ufulu Malawi Congress Party. Muli pa ntchito yayikulu yofuna kudetsa chipani cha DPP, chofuna kudetsa atsogoleri adindo a chipani cha DPP, ncholinga chonena kuti Amalawi anene kuti bola Congress. Koma sizingatheke, sizingatheke. Ambuye, ambuye che Billy Malata, zimenezo sizingatheke, sizingatheke. Munabwera munakambapo kunena kuti wokwiya satenga mwala kumpasa manja kuti agende, wokwiya amatola mwala yekha nkugenda. Simunatero koti? Ndiye inu zimene munkanena zija, inu mukufuna kutenga mwala m'manja, HRDC akufuna kutenga mwala m'manja kumpasa munthu kuti agende pamene munthu sakufuna kugenda. Inuyo mufufuze, muchite kafukufuku, mukwere minibus, ndiye munguwafunsa anthu mmene momo, mukwere pena mutsike, mukakweranso pena mutsike, mwafunse kuti ulamuliro uli pano ndi uja unapita Congress uja, umene uli bwino ndi uti? Anthu sakuyankhulaninso mopita mbali, akuwuzani kuti una ulamuliro umene uli bwino ndi uwu umene kulamula padakali pano. Sayankhulanso mopita mbali yayi, akuwuzani ndi uno ukulamulira pano. Ali ndi zifukwa zogwirika zimene angakuwuzireni kuti ulamuliro umene kulamulira pano uli bwino kwambiri 100%. Chinthu china chimene ndikufuna kuti ine ndikuyankheni, munayankhulapo pa VN yanu yadzulo kunena kuti a pali anthu, pali Aboni Kalindo, pali Wabakili Muluzi TV, pali Antanyiwa, pali Aidodwe Kambanje, pali a Jonathan Phiri, pali kandani, pali Anakoma, kaya pali ndani, pali ambirimbiri amene ndithu munatchula kunena kuti anthu amenewo ndi anthu amene sakuthokozedwa kapena sakusamalidwa ndi chipani cha DPP. Ndikufuna ndiyankhulene pano kunena kuti mzimu wonena kuti munthu womenyera ufulu akamamenyera ufulu ikakhala dziko silikuyenda bwino, ndiye akumenyera ufulu, akulimbana ndi boma, nthawi imene ndi boma lijalagwa, chipani chine chija nkupezeka lichawina, ndikumakhala ndi mtima onena kuti basi, ndiye kuti apapa ine ndikuyenera kupatsidwa udindo. Akuluakulu, ukuku ndiye kuti sikumenyera ufulu, sikumenyera ufulu ukuku iyayi, ayi, sikumenyera ufulu. Tikamamenyera ufulu, nthawi imene timamenyera ufulu ife kulimbana ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kuti achoke pa mpando pamene anali, ifeyo cholinga chathu, masomphenya athu adali onena kuti mdziko muno ulamuliro usinthe, ndipo chokudya chichipe mdziko muno, ndipo zambiri zikhale bwino mdziko muno. Zimenezozo zachitika, Chakwera anachoka, anthu chokudya Nchochipha mdziko muno, eh? Chifukwa tisanametu, nakele mwene yankhula mawu anu, iyayi, sili mtendere nkudya kokha. Akuluakulu, choyambirira munthu pa moyo wa munthu, pa banja la munthu, kuti pali mtendere, ndeti pa banjapo anthu akudyapo. Ndiye kuti pa banjapo anthu akudyapo. Kuba pa banja pamene sipanaphikidwe, mudzamvera ana kulira kumeneko, kusokosera, ana kulira ndi njala. Tadziweni kuti kumeneko alowako galu wokuda, zinthu sizili bwino. Akuluakulu, mtende na choyambirira kuti munthu ali pa mtendere, ndeti munthu uja akudya. Tisanamizane pano, ndeti munthuyo akudya. Munthu sangayende msewu atachita kuumanga ndi miyala ya golide, koma ngati munthu ali ndi njala, msewu saonenso wokongola, msewu sangaonenso kuti ndioneka bwino. Ulo sitatu utani, sizingatheke chifukwa choti munthuyo ali ndi njala. Ife tinakhala tikukamba zimenezi. Chifukwa chachikulu chimene a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera anachotseredwa pa mpando dziko muno, tifuna mumve apite malata kumene muliko, ndi chifukwa chakuti iwo aja anapanga njala mdziko muno, anthu ambiri kumafa ndi njala mdziko muno, ndikumasangalatsa anthu a bizinesi, mavenda ochepa, alimi ochepa amene amakhala ndi chimanga, ndikumasangalatsa anthu amene, pamene anthu ambiri, mamiliyoni ambiri, ndikumazunzika, kumafa ndi njala mdziko muno. Zimene zinachotsetsa pa mpandotu ndi zimene zinachotsetsa pa mpando, zimene zinachotsetsa pa mpando. Munkayankhula mawu, ngakhale Amalawi amavutika, kumanena kuti ayi, pamene anagwa Peter Mutharika, Achakwera awolokapo bwino, ndipo Achakwera apambana zisankho za pa 16 September 2025. Munkaona ngati kuti Mulungu ndi munthu. Mulungu Ambuye si James, Mulungu si munthu. Zimene munkaganizira kuti ya, chifukwa choti pa central pano talembapo anthu ambiri, pa central pomwepo ndi pamene anavotera Professor Peter Mutharika, ndi pamene panampambanitsa Professor Peter Mutharika. Chifukwa chani munasankha kukhala anthu osamva? Lero munasankha anthu kukhala anthu okhalira choonadi, inu achina Billy Malata komanso achina ndani awa a HRDC, munasankha kukhala kukhalira choonadi, kusafuna kwa kuuza anthu aja chilungamo, posafuna kuwayankhula chilungamo, andi mapolisha zinthu zosayenera kupolisha, zinthu zokuda kutenga penti ya white kuzipakapaka kuti zioneke ngati za white, chikhalire chinthu chili chokuda. Lero anthu aja anatuluka mboma. Sindikukhulupirira kuti HRDC alekakhale ndi nzeru zoti angapereka, angachita advise boma amene likulamula pano ndikutsatira maganizo awo, dziko nkuyenda bwino. Sizosatheka. Analephera bwanji kupanga zimenezozo akulamulira president wawo? Ndiye inu lero mungabwere kuchita advise boma limene la DPP likamvere nkumanena lingayende bwino? Ayi, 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 ayi. Komanso mfundo ina munafotokoza kunena kuti aya, Bingu anatenga Mavuto Bamusi ndikukhala wamkulu wa mlangizi wa president, nkhani za ma CSOs. Tikufuna ndinenene pano kunena kuti si nthawi zonse mmene tingayendetse zinthu mofanana. Ayi, si nthawi zonse mmene tingayendetse zinthu mofanana. Ndipo Professor Peter Mutharika anaganiza bwino kwambiri kuwatenga Dr. Rufi Mambala kuti akhale ndithu mlangizi wawo pa nkhani ya mabungwe amene si aboma. Anaganiza bwino kwambiri. And Rufi Mambala ndi munthu wofikirika amene mabungwe osiyanasiyana amanyamuka ndithu kukakumana nawo, mabungwe osiyanasiyana amanyamuka kupita kumene kucha, and ndi munthu mmodzi wodzichepetsa amene amalandira wina aliyense ku ofisi yake. So si chinthu cha nzeru kuti ukangunyamula, akanyamule HRDC, amkulu wa HRDC, chifukwa chakuti akusokosa. Ayi, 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 sizoona. So mwakhala ndi maganizo aja omanena kunena kuti chifukwa mu 2019 to 2020 HRDC anachita mademo mdziko muno, kuchita mademo awo, ndipo anyamata awo kumatukwana president wa dziko lino, kumapanga zinthu zambirimbiri, kuotcha zinthu, kupha polisi, kupanga zambiri zimene zinachitika mdziko muno, ndikumaganiza kuti zimene zijazi panopo muchita testing testing, khangati kuti mukuganiza kuti zimene zijazi zingathe kuchitikanso panopo. Akuluakulu, kumene mukambiranako mukunamizana. Mphechepeche mwa njovu salowamo kawiri. Zimene mukupanga inuyonso, mukunamizana, mukunamizana, mukunamizana kwambiri. Ndikubwerezanso mawu amene, mukunamizana. Ndipo nchifukwa chake ndikunena kuti a regional governor akuno kumwera, zimene anayankhulazo ndizoona. Achinyamata achipani cha DPP, osalola president wanu kutukwanidwa inuyo mukunguyang'ana, osalola kunena kuti ena azichita zionetsero mdziko munomo basi ndikumatukwana president, kumaononga katundu wa boma popanda zifukwa zenizeni zokwanira. Zimenezonso ndi osalola. Musachite mpaka nakuyembekeza kunena kuti achite kukulamulani kunena kuti iyayi, tapangani zakuti zakuti. Ayi, pali zinthu zina zake zimene inuyo nokha amene mukuona bambo anu akutukwanidwa, simungayembekeze kuti bambo anu aja akuwuzeni kuti ayi, pangani zakuti zakuti. Iyayi, ayi, ayi. So nkhani ngati imeneyo, abambo Billy Malata, inuyo ndi munthu amene mwina chimene mukuchifuna simmachidziwa kuti mufuna chani, eh? Simmachidziwa kuti mufuna chani. Mwakhala inuyo mukuyikira kumbuyo kwambiri ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, kumabereka Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, komatu sitidaone ifeyo cha nzeru chenicheni. Anzanu a HRDC yo anasankhidwa opasidwa maudindo opita kunja, ena kutani, ena momuno opasidwa ntchito zabwino. Inuyo anakusiyani chifukwa chakuti ndinu akuno kumwera, ndipo amakuwuzani kunena kuti MCP sitimalowa, ndi chipani chimene timangobadwiramo. Amakufotokozerani zimenezo. Ngati inuyo munafika pofika pa mapu mdziko muno, anthu nkumakudziwani, ndi chifukwa cha chipani cha DPP. Inuyo abambo Billy Malata, ndi chifukwa cha chipani cha DPP chimene chinakutengani nthawi imene chakukwera ndege mpaka ukafika ku China, kwera ndege mpaka ukafika ku China, kumakupasani zichitochito zosiyanasiyana, zintchito zosiyanasiyana, chipani cha DPP. So ifeyo timangoziwa kunena kuti nthawi zina kumakhala kunena kuti munthu olira samugwira pakamwa, olira samugwira pakamwa, olira samugwira pakamwa. Pamene mukuona kuti zinthu mdziko muno zikuyenda bwino, mukumva kupweteka kwambiri mumtima mwanu, chifukwa simmayembekeza kunena kuti zinthu zingasinthe chonchi nthawi yochepa popezeka zasintha mene zasinthira pano, anthu kumayamikira. Tikudziwa kuti mitima mwanu mukumva kupweteka kwambiri, mukumva kuwawa kwambiri, chifukwa mmayembekezera kunena kuti munali ndi mkwiyo pamene munaluza zisankho. Mmayembekezera kunena kuti chipani cha DPP chilikhaso chikudutsa, anthu akhalanso akudutsa mavuto ngati amene amadutsa mulamuliro wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, zimene Mulungu sadalole, chifukwa tu President Professor Peter Mutharika ndi president wopa Mulungu, ndi president wopa Mulungu. Ndi chifukwa chake mvula pakati apo panabwera ng'amba, analamula kunena kuti tiyeni akuluakulu, tigwadane pansi, tipemphere, wosala kudya tiye tisalani kudya, tipemphereni, tipemphere kwa Mulungu kuti mvula ibwere. Zimene nzachilendo zosowa mdziko muno, limene takhala tikuzisowa 5 years mulamuliro wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, zimene sizimachitika ngakhale pang'ono. Makhala mukupangika miliri yosiyanasiyana kuphatikizana namondwe, sitinamvepo ifeyo polamuliro Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akuwauza anthu kuti tiye kuti salani kudya, tiye tipemphereni kuti Mulungu atichotsere miliri imeneyi. Sitinamvepo. Amangokhala basi, amakhala ngati kuti apezano njira yopempha, apeza njira yopempha maiko akunja, iye mdziko mwanga mwafa anthu ndi kolera, iye mdziko mwanga mwachitika zakuti zakuti. Amakhala ngati apeza njira yopemphera. Analibe, samafunitsitsa kunena kuti Amalawi apeze mtendere, samafunitsitsa kuti Amalawi akhale mwa mtendere. Ndi chifukwa amangokhala chikhalirenicho munthu akuti anali mbusa, koma kulephera kudziwa zonena kuti kunja kuno kuli Mulungu. Odala ndi munthu amene amakhala pa mpando wabwino ngati umene wa president, ndikumadziwa kuti ine pa mpando wangawo alipo wina wake wamkulu woposa ineyo. Ndipo tipereke ulemu kwa Professor Peter Mutharika kunena kuti apitirize kudziwa kunena kuti kunjaku kuli Mulungu. And Mulungu chimakhala chinthu chosangalatsa kwambiri, chimakhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti mtsogoleri wamkulu ngati alili president komanso mafumu akamazindikira zoti kuli iyeyo wamkulu oposa iwowo, Mulungu chimene chamachilemekeza. Nchifukwa chake panopo pamene ndikukamba pano, madera ambiri mvula ikuyamba kubwera bwino ndipo mbewu zasisimuka. Madera ena ngakhale amene chimanga chinavutiratu mwina sakolola, komano madera ambiri ndithu akolola. Ndipo madera amenewo amene chimanga chaumayo, timangofuna tinekambe kunena kuti madzi ndi omwewa, tatiyeni mene muja titembenuzemo mbewu, tiyambe kuyikamo mbewu zina amene mukati chinangwa, Ena akati mbewu ya mbatata titayika mmene mujamu zitithandiza ndithu kusogoloko. So mukhale ndi mawu abwino, Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo kwambiri.